Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनून ही है हमारा रास्ता। ဒီနေ့မှာတော့ နိုင်ငံခြားမီဒီယာများအပါအဝင် မီဒီယာတွေမေးမြန်းနေတဲ့ ဘူးသီးတောင်မြို့နယ် အတွင်းငှက်သေကျေးရွာအုပ်စု ထန်းလျှောက်ကန်ကျေးရွာမှာ ဒေသခံဘင်္ဂလီရွာသား 600 ကျော်ကို AA အကြမ်းဖက်သောင်းကျန်းသူတွေက လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်ခဲ့မှုဖြစ်စဉ်နဲ့ပတ်သက်ပြီး ပြောကြားသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ ဒီထန်းလျှောက်ကန်ရွာဆိုတာ မေယုမြစ်ရဲ့အရှေ့ဘက်ခြမ်း ဘူးသီးတောင် ရသေ့တောင်ကားလမ်းဘေးမှာရှိတဲ့ ဘင်္ဂလီကျေးရွာဖြစ်ပါတယ်။ ဒေသအခေါ်တော့ ဟိုရာစီးရီးလို့ခေါ်တာလည်းတွေ့ရပါတယ်။ AA အကြမ်းဖက်သောင်းကျန်းသူတွေဟာ 2023 ခုနှစ် နိုဝင်ဘာလ 13 ရက်နေ့ကစပြီး ရခိုင်ပြည်နယ်အတွင်းမှာရှိတဲ့ လုံခြုံရေးစခန်းများနဲ့ မြို့ရွာများကို စတင်တိုက်ခိုက်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။ ရခိုင်ပြည်နယ်မြောက်ပိုင်းက မြို့ရွာတွေမှာ တိုက်ပွဲတွေဖော်ဆောင်လာတဲ့အတွက် Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua, hás gorí onorár montú aiccí. Beci zoruri kessú hotá onoráre hoiyúm buli acá gorí, yián to cúruttu Bormar zomin Rohingyar kessú hotá onorá fúni faijjó. Toi onoráre kessú zoruri hotá fúnaiyum buli hoiyúm buli acá gorí, video yián last part or mazé fúnaiyum. Toi video yián mazé ki hoódde yián hoilé cúrur mazé añí hoi felaiyum, hoiyóre lamar part or mazé onorá ze bái ende Borma hotá cúndor gorí buzó, lamar part or mazé cúndor gorí zaiyóre fúni fariba, onoráre añí clear gorí fúnaiyum. Toi ere mazé to kessú zoruri hotá hoó foré de hísabe, incállah añí onoráre hoibolla aiccí bái ain. Tóile onorá cúndor gorí fúniba buli acá gorí. Tóile dui tin bar loi hotá hoó zaibo, hotá zodi 2 minit ekkán lamba mikká óileyo onorá mind no goijjó, maf sai, onoráttu hotá hoó mazé lamba ói zagói. Toi bari bari gorí bidibi gorí adon nai, hísabe hotá lamba ói zagói de zot hétolla. Toi beci zoruri ar diyan tinan bar loi hotá hoó zaibo, ar Cottor elakar kessú beca beci maramarir hóbor, Bormar militariye kobza goijjé hoódde endilla kessú hóbor. Ar Bangladecor mazé, Bangladecor refugee mazé añárar Bangladecor ziba niki somodha Doctor Yunus sáb asé, iba 25 tarikor mazé aibo hoódde, inor babote kessú hotá onoráre hoiyum buli acá gorí. Onorá zodi faro dóile cúndor gorí fúniba bái ain. Kiyólla Rohingyar bútore ki hálot solodde, ki solodde, inore añára onorá beggúnore cúndor gorí zeddúr fari eddúr, nize zeddúr buzí fari eddúr onoráre buzái dir, aró beca beci buzaiya bái ain ókkol, zanaiya bái ain ókkol, beca beci social media mazé asé. Toi aijja 8, 9 bosór fán Rohingyar buzíyore, beci buzíyore, honó ekkán, honó uggwá Rohingya, honó uggwá Rohingya leader e Rohingyalla ekkán solution honikka ekkán honó bair gorí faijje de hílla nai. Bana fúner hoór, bana leader basabasi gorér, ei iín gorér diya no. Tóile ehón zoruri hotá kessú hoó foré de hísabe hámaka onoráre hoóiye forer, zoruri Rohingyattu lagibo de hílla kessú hotá onoráre hoó foré de hísabe. Incállah onoráre hoiyum. Yián to cúruttu diyan niki ekkán Bormar Naypyidaw mazé hotá hoibar ezazot asé de zomin Rohingya kessú hotá hoiye. Te inor babote kessú hotá añí onoráre hoiyum. Ítara ciña gorí diye, duniyare zana diye, duniyare fúna diye, keéngorí keéngorí maijje de yián. Añí héntu kessú olfo gorí loiyóre yián añí tuáñrare buzái diyum. Ar lamar part or mazé ze bái ende Borma hotá buzó, hétara cúndor gorí lamar part ot zaiyóre cúndor gorí fúniyo, añí guñça lagai diyum, video yián 6 minit asé, 6 minit yián guñça lagai diyum last part or mazé. Ze bái ende Borma hotá pipi sasa buzó de asó, hétara lamar part or mazé zaiyóre onora fúni fariba no. Tóile añí hotá cúru gorí, hotá lamba no gorí. Toi ite hoitó saádde Bormar zomin Rohingya hoitó saádde ziyán niki tere Borma hotár mazé nilla hoiye héilla homot dua. Ziyán niki Busidongor mazé ziyán niki manúic 600-ore mari félaiye. Hín de asé, ziín niki Kaintuka de, ziín niki ULA r, ziín niki Mog bagir leader ókkol asé, tará hoitó saádde hín Bormar militariye maijjíl de, mariyóre giyé goi de hín de asé, añddi uddí yad asé, lot faiyé de héndilla hoiyóre tará de asé social media mazé, duniyar mazé, media mazé hotá hín lekáleki hoó hí goijjé. Te ite kuare tarík só, hon taríkot maijjé, hon farat maijjé, hon honnán no mare. Te ziyán niki Busidongor híte hoiyé, Hoiya Siri hoóde fara yían. Hé hoiyé ite. Hoiyasirir mazé, farar mazé, cót cót maincóre héndilla ekkuare bák goríyore, hoóde híine manúic híinore ezzon no táfan sák goríyore mari félaiye engor. Aró híte héçe hotá bicí lamba gorí hoiyé, hísabe hotá hín tuáñí baçí baçí gorí loi, baçí baçí gorí loiyore onoráre zeddúr fari eddúr onoráre hoiyúm. Ar de asé héndilla háñttan fara bóle ítara ekku fúañtiyare zala diyé engor íte héçe Borma hátar mazé. Onorá fúnile buzí faribá, aró honnár mazé ki goijjé, hon tarikor mazé ki goijjé, hon tarikor mazé ki no goré. Tóile aró héndilla hítara beca beci zulum goijjé de kiyólla hén goijjé gile, yar 2023 mazé Rohingya 2000 háñtaci uore Rohingya ye niyeriyore, Almumeci buli hoiyore de asé, ere Busidongor mazé añára no sai, añára de asé, añárattu no lagibo hén goiyore tara de asé sanda fara goijjé de híin, tarattu giya táki zaiyore baade hé tarare héndilla fara diya, héndilla manúic ekka mazé dola goríyore manúicore ekkuare mari félaiye, fura di félaiye hén goro óide. Hotá buzí faijjó né? Tóile híte duniyare be hoódde hotá yián. Tóile añára maijjí de no, añára yar age nai no, Toromma maijjílam de hín añára maijjí, ya 2024 or mazé ziín maijjé mer, hotá rike cukkuwar lik. Ítara hín goijjé de hétolla, ítarattú aró de asé héndilla, ítarattú ocánti lagiyóre de asé, ítara héndilla beca beci Mog bagi iíne de asé, íte Bangali hoór, buijjó né, ítarattú Bangali hoói hoóire zindigi bór aiyén gor goijjé giyói toó, Bangali hoór. Tóile ya ítarar de, ítarar dinibe íte hoódde, uite Mog bagiye hoódde ki militariye maijjé, militariye hoódde Mog bagiye maijjé. Te ya Bormar ziín niki Nebrado mazé hotá hoibar eta asé de, gulgulla itiye, tuáñra gulgulla ite hoódde ki, ín beggún Mog bagiye maijjé de híyan sábot só aññí tuáñrare zanai dir héngor. Buzí faijjó né? Tóile héndilla aró de asé Mondur fosintu ziyán niki, Cuezar fosintu ziyán niki manúic ókkol 200 or uore de asé Mog bagiye mari félaiye héngor. Hotá buzí faijjó né? Tóile bái, aññí lamattú bidibi tuáñrare laga diyum, hotá añár fat hoiyé óile motto laga, lamattú tuáñrare cúndor gorí aññí laga diyum. Hotá fúni fúni, ehór fúni ehór hoó foribó. Tóile eçé hotá ehór fúni ehór hoilé mottor hotá lamba ói zaibo de, tóile aññí barir mazé, giya gorí félai de, asól asól ziyán asé yían hoitó saidde. Hotá buzí faijjó né? Endilla dhoilla bodhoilla military héndilla héntu zaigói baade. Ítara farak mazé manúic ókkol zendilla accíl, 600 manúic índara sák gorí ekkán mazé loi zaiyóre dola goríyore furai di félaiye. Ar héndilla ekkuare háñttan fara mazé tara de asé oin dóra di, oin dóra di fara furai di félaiye, manúic furai di félaiye, en goro óiye. Toi bái ain, onora fúniso, onora ze bái ain de ze murubbi ókkole Mog bagille miliyóre táa foribo buli hoiyóre de asé, tuáñra de asé, Mog bagille boiçók gorí hotá tara hoiyó de héndilla tuáñrar mok zubani ókkol asé ya. Suimong tara, Tungin tara, baade ne Rune Selen tara, baade héndilla héndilla Saudi Arab ottu azimma, Kuñur azimma, zete dhoilla azimma asé. Ín beggún de asé, tuáñra de asé, añárattú Arkan Army loi bong gorí táa foribo, en hoilé Arkan Army loi bong gorí táa, tuáñrar Arkan Army, añárar óile Kuema Sari, ín héndilla di, Anasar ekai. Hotá buzí faijjó né, tuáñralla, tuáñrar baba de, añáralla baba no óil. Hotá buzí no faro, hotá ekkán buzíte dukón no faro to. Tóile ite Bormar zomin tengge ite saf saf gorí clear gorí hon tarikot maijjé de, hon tarikot no maze, keéngorí maijjé de hín. Añára héntu Mog bagi seéngorí baade, añára héntu Bormar military niyeli de giyói baade. Ítara de asé endilla Rohingyare asónlai apiyolai saf gorí tara ki gorí félaiye? Mari félaiye hén goro. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla hoitó saidde bái ain, Rohingya zati baf bái ain, Mog ítara maille ítara maijjé hoibo, ítara maille ítara maijjé hoibo. Hotá buzí faijjó né? Ya baade tuáñrar ziín Bormar military asé, hítara ya zettót mazé, hítarar gar zettót mazé uçíbo fán laiggé, hítara ya beggún hono hono maijjé, hono no yar hoddin baade, nai no tuáñrar mazé hoddin Moge mara faiye hén hoi aibo, saiyó, saiyó na tuáñrar tarik hísabe mone raikkó. Héndilla hoi aibi, ya Bormar ziín niki military asé, tara hoi hoi aiyér. Ya tara zendilla zuban hoór, héndilla ham gorí gorí aiyér. Tóile ítara hono Mog bagiye hono, eçé hono zindigi gorí, ítara hono ócok gorí hono Arkanore zindigi, aññí tuáñrare barbar hoót así. Kiyamot, híyanor mazé zodi kiyamot aiccé, uán zodi lorai gorát tákileyó, híyan Mog bagiye di zebade kobza goríyore, hókumot gorí, Rohingyar uore hókumot gorí faribó hoddin beca beci dur ói giyói, beci far ói giyói. Buijjó né? Ín beci far ói giyói. Far mani dure ri, English or mazé far mani dure. Beci dure giyói. Tóile yían ekkán ki boni giyé hoitó gele ehón añárar demagor mazé yían ekkán lodde, yían ekkán dui lombor Folostin boni giyé goi. Añí tuáñrare hoitó yíanor mazé cánti aite beci deri asé bái. Ekkán ekkán añí zeddúr báfi ore murot fori báfi saiyí. Moge eri no dibo, Rohingya eri no dibo. Tóile yíanor mazé kiyamot borabor maramari táibo. Ar zodi Bormar militariye Rohingyaye beggúne mili zodi Mog fúrai feli faijjón bóle, híin hono sorhar no, híin hodún bagi. Tóile Hamase Israelore fúrai no fare de kiyólla, híte boi sorhar, hétolla fúrai feli no fare de. Tuáñra zodi beggúne mili ore zodi ham goittó sóde Bangladecor sorhar hañsar mazé no táki zodi Arkanor bútore zodi ham goródde gele, ham muúmikká gorí faribá. Yá Bormar militariye zendilla gorí mari aiyér, héndilla gorí tuáñra ita zodi maródde gele, Mog hozonor mara bordac óibo. Yala tuáñra hoibá, inde Bormar militari maredde, in Bormar militari maredde no hoiyum añí. In Ruan Arkan Rohingya Salvation Armyr ham tará goródde. Añárar boucómozi Háfez Ataullah sábe hoiyé. Hotá buzí faijjó né? Tuáñrar gon tuáñrare mari ore añárar hók loiyum en hoiyé de, yían monot asé né tuáñrattú? Añáttu monot asé, añáttu bedi bin asé ere. Añí lagi di. Tuáñrar ata, tuáñrar neperedottú, tuáñrar ata, tuáñrare aní, tuáñrare mara faiyum en hoiyé de, borabor dari same same enilla óiye. Hotá buzí faijjó né? Tóile Mondur mazé, honnár mazé maijjé, Busidongot honnát maijjé, honnár mazé gór fura diyé, honnár mazé fara fura diyé, hoçé kiyangot, hoçé touror kiyangot, honnát honnát maijjé, honnát honnát no mare. Íte sáf sutura gorí ore hoói diyé, añí hotá hoiyé óile lamar façar mazé lagai diyó, ítar hotá yían onora fúni faribá no? Tóile façar yá ekkán faiyó. Yá dusara façar mazé, beci zoruri ar kessú hotá Bangladecor kemot asé, cúndor gorí fúinno bái, en hotá ekkán 2 minit lamba óiyo. Bangladecor kemot asé de maa boin, ítarar babote kessú hotá, ekkán gorí bari gorí 2 minitot fúrai felaiyum. Ziyán niki cokro asé hoór, yíanor mazé ehón Bormar militariye kobza gorí felaiyé hoór de, héndilla kessú leká yó dekír, héndilla kessú aiyér, bútottu maincé kessú hóbor hoór de, héndilla yó lot fair. Eçe beca beci hotornak gorí raijja, héçe dhoóñr dhoóñr Mizir Ali ókkol maijjé enkor, ar maijjé de héndilla mara yó añára lot faiyí, tuáñra dhakottu dekíle sailé dekí faribá. Tóile héndilla gorí gorí mari mari ítara yá Mog bagi eçe Mogor ziín niki age militari de dildúa, híinore yar motto niyala niyala yar motto social media ma motto sarer. Híin Rohingya share gorer. Hotá buzí faijjó né? Ar hodún Naga Kanga mazé hodún Bormar militari hodún Mog bagi óiye diya, Mog bagi óiye de. Ítarare cúndor gorí ore donduk dóri bazu tazu kúli felai, tará cúndor gorí tará hotá tará hoói ore cúndor gorí añça fail de Mog bagiye. Híinore yá Rohingyaye hoódde, hoóde bái sóiya, sóiya, sóiya hoóde. Bormar militariye hoóde Mog bagire dóri goru bandá badi loi zargói. Hén, hén óile hodún hoói. Añára beggún no bái, social media ma añára sokká no. Hon tarikor mazé bedi be hondin neile de, hondin neile de, añára Telegram ma beggún fat fat felai diyé de. Tuáñra hoilé motto añára ín niyalai ere sai. Hotá buijjó né? Gal salu no goijjó na. Gal salu goitte goitte, gal salu goitte goitte nizor hók ar decór dahar ore, nizor zomin dahar ore, héndilla misá hotá, héndilla sukul kuro hotá hoite hoite. Zongolor mazé héndilla BDB ókkol ma abas gola diba, héndilla Mog bagi, agor furan BDB mazé hoóde, ín hoóde aijja maijje de, aijja maijje de, Háisurot mazé military uiththé de, navy uiththé de, folana uiththé de, RSA maijje de, bana hotá hín bade gom hotá tuáñrattú nai. Óra tuáñra ham gorí duk gorí hoó goi, óra héndilla gorí lail loiyóre, tiañ loiyóre, foicá hama gorí, ador gorí, ador goró de ítare tuaiyóre zaiyóre ador gorí boi. Héndilla bokko zokkon misá hotá hoiyóre kiyólla tuáñrattú gorí lail lowa foribó de. Sóiya, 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 sorom no lage de. Biyakkol adana maincór fuain de. Héndilla lage, sorom lage, mongor kiyólla de. Haiya tara maincór fuain. Misá hotá hodún bidi mala abas gala di gela dóro de. Eçé ar hodún no buzé de maincé híne buzí, confuse ói boi táibo, mane tuáñra labli. Huciyar sáte ham goijjó. Sóppuror update yián faiyó báiyain. Goto haliya ratiya beca beci zobordos maijjé eçé. Mariyóre héçe zaga yián kobza gorí félaiye, toón yián Sóppur toón yián kobza gorí félaiye engor. Tuáñra yó hóbor só, añára yó hóbor loiyóre hoóidde, añára really, seriously, añára héçe zaiyóre sai aiccí de no báiyain. Tuáñra misá hotá kiyólla hoói engori añára attack no goijjó oníke no. Yá ekkán faiyó. Tóile yá beci zoruri yá kessú hotá hoó foredde Bangladecór kemot. Bangladecór kemor mazé beci huciyar ówa foredde, Bangladecór kemor mazé asé de hétarattú. Tóile yar age añára Doctor Yunus sáb zibá accíl, Híba ede asé añáráre bicí cúndor gorí ore buzái diyé de, nizor bafor hoboror mazé hoborot ziyarot gorí faijjum de, yián bála hotá noó né ki, héilla ekkán hotá bóli diya, yián oboicói hotá. Hotá buzí faijjó né? Yián sóiyi óilde héçe leçe beçe añára uáñti ki yián gorí no fari, mopagili miliyóre, korudor goríyore, Ruáinggare kemot foóñsai di fari bóli aijjé. Héçe de asé hári hín de hono sorhar no óiye, pai yián de asé fos ói giyói, ham gorí no fare. Tóile yar moton noiya gorí tuáñra ekkán muhábbot goittó aiyéra Bangladecór kemor mazé. Doktor Yunus sáb hoddé bái bóin ókkol 25 tarikká héçe zarén gor. Íba zeddúr gorór eddúr cúkuriya, Rohingyalla abas de diya, onto beci cúkuriya. Kintu íba hono tuáñralla hoijja dito aiyér de no. Tóile ekkán hotá fúniyo báiye, hotá fúnile onora buzí faribá. Hotá buzí faribá mane ki, hoitó gele, tuáñrare hoitó saidde ziín niki Bangladecór mazé yalaiya sur dhahati goróra, aijja ekkán, hailla ekkán, foóru ekkán, toiccu ekkán, sim, aijja yián bebohar goille hailla uán bebohar gorór, hailla uán bebohar goille hailla uán bebohar gorór. One time ticcú foñccú uán gorí ore ziín niki, giya ókkol, sim ókkol bebohar goróra, bái, aní ine cúndor gorí fúinno. Ya tuáñra Bangladecór mazé zedún Rohingya asó, tuáñra beggúnoré sorkaror andare tuáñrare sim dibo yalai. 25 tarik aibó hénkor. Dhákottú leká só, táile tuáñra buzí faribá. 25 tarik zodi aiyóre zodi tuáñrare zodi sim gosái der héen goille, hotá buzí faijjó né? Toi tuáñra keén goríba ya? 2 lak tiya noóile eri nodiyum, baijja baijja tiya loila duwa. Ya tuáñrar biyaram foijjé goi né ela? Ó Bangladecór kemot asé de báiyain. Ya buzí lo te báiya, 25 tarik bade tuáñrare sim diya cúru gorí diye, data dóri dóri ekbar mahajon asé de mobail howá bebohar goródde, howá sim bebohar goródde, ín ekkuare héçe cúndor gorí data mazé tuli di, ekkuare sim ín de asé sorkaror andar mazé ekkuare thaikka gorí dibo. Tuáñra hoñkká zaiba, hoñkká no zaiba. Saudi Arab, Saudi Arabor sistem edi. Buzí faijjó né? Onora eçé funde sasara sasara añára hoddúa, dinor mazé diyan tinnan sim bodol ódde, hín ar bodoli no faribá. Eçé tuáñra lot faiba, añára ki fán gal mari óinne kengori hoir, muúntu tuáñra lot faiba. Hín Doktor Yunusor híbar hotá hoibar ezazot asé de hílla pecor mazé lekíyore hotá yián announcement gorí di dibo. Buzí faijjó né? Onora Rohingya zati baf bái, eddur óile to tuáñra buzí faijjó malla. Ar motto hoi Bangladecor mazé ziín niki mobail bebohar gorór, sóiya, sóiya, sóiya gorór de hílla hoto nai wa. Hañça gazar fuain ókkol, ARSA-r fet baijja fán gorór de. Hé? ARSA-r fet baijja fán gorór de ore. Zindigir mazé ore honodin 5 tiya ore modot gorór de nai ore tuáñra. Hé? Tuáñra hín bizi bizi ARSA-r foto bizi, bizi bizi ore bizi ma abas bela didi foca amot de beçai. Hé? Tuáñra laiyera biyaram, lot faiba tuáñra. Gal façar fore ekko tuáñra bizi bizi muúntu aní aní hoi. Tuáñra aijja cormo mora muiya. Gal faça bazi hín fela de hoi. Bizi mazé abas gala di, maramari tuc tac abas gala di, ARSA-ye maijjé de, ARSA-ye maijjé de, ARSA-ye maijjé de. Military mondor mazé uçer goi de, uçer goi de, uçer goi de. Tuddír fagadar fuain ókkol. Héngala goró de. Gom hotá hoi no faro né, ekkán? Gom ham gorí no faro né? Buzí faijjó né? Hé, ya tuáñrar baba aiyér, 25 tarik goli boi, tuáñrar sim card dibolla aiyér. Lori sori faribá yala. Añçile fa dile de héçe zaibi, héçe computer mazé save ói zaibi tuáñrar. Bangladesh, Saudi Arab system eri, Saudi Arab mazé eilla no né. Gom ekkán betailla hotá hoi no faro né, ore sorkar ore foñsó gori hotá i. Sim héilla gori banai ore niyalai diye. 25 tarik bade di cúru goribo, diya cúru goribo. Beça kualai fari, beça, beça loi beçi kualai, ar zonor beçare beçi, beçi buli dari, dom dom mara dowa, incállah faiba tuáñra mumkin. Zeén sadar hé moza, buijjó né? Zeén sadar hé moza faiba, hámaká faiba, tuáñra guarantee faiba. Eçé aijja ekkán bidi bidi gilam, honó nunaroni onna faila, Moloi Sodullah sáb tarár. Ende hotá hodún hoi bille fúnir, sómaj ubai goribo, ibai goribo, hén tén hoór, tikka hodún fúnir. Tí honilla to honilla hoi no fariba, ende nunaroni mikká honó agaiye nai, gujjaiye nai, hilla ekka hotá iyanor gura bidi bidi táibo, holla eçé guruf bade tuñro de dekkiyo. Te hiya ekkán soler. Uitará giyé né hono hobo, bót loite accíl de ítara. Óre manúic mari félaiyé né, maggúa giyé, ítara eçé bót loi dódi gorér. Yakká báiyo báiyain, cúkuriya. Añí hotá lamba ói zaibo hísabe, eçé zibá niki zomin Rohingya asé, ítar hotá gún añí clear gorí cúruttu di fúni só tuáñra. Fúni sailé, onora Bormar hotá zetará buzó, ziín niki Mog bagire baba ókkolor, hétara buzí faribá de iín ki ki hoiyé de, ki ki no hoó de iín. Kiyólla ehór ehór hoilé, ehór ehór buzá dile, iín dóra amattú hotá lamba ói zaibo de, tolla añí ehór ehór buzá no di, ek part guñça íbar hotá, zomin Rohingyar hotá iín fúnai dibo. Hotá buzó né? Añára to Bangali hoibo, hámaká. Cúru gorí añí, cúru goillé onora fúni faribá. ဒီနေ့မှာတော့ နိုင်ငံခြားမီဒီယာများအပါအဝင် မီဒီယာတွေ မေးမြန်းနေတဲ့ ဘူးသီးတောင်မြို့နယ် အတွင်းငှက်သေကျေးရွာအုပ်စု ထန်းလျှောက်ကန်ကျေးရွာမှာ ဒေသခံဘင်္ဂလီရွာသား 600 ကျော်ကို AA အကြမ်းဖက်သောင်းကျန်းသူတွေက လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်ခဲ့မှုဖြစ်စဉ်နဲ့ပတ်သက်ပြီး ပြောကြားသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ ဒီထန်းလျှောက်ကန်ရွာဆိုတာ မေယုမြစ်ရဲ့အရှေ့ဘက်ခြမ်း ဘူးသီးတောင် ရသေ့တောင်ကားလမ်းဘေးမှာရှိတဲ့ ဘင်္ဂလီကျေးရွာဖြစ်ပါတယ်။ ဒေသအခေါ်တော့ အိုရာစီးရီးလို့ခေါ်တာလည်းတွေ့ရပါတယ်။ AA အကြမ်းဖက်သောင်းကျန်းသူတွေဟာ 2023 ခုနှစ် နိုဝင်ဘာလ 13 ရက်နေ့ကစပြီး ရခိုင်ပြည်နယ်အတွင်းမှာရှိတဲ့ လုံခြုံရေးစခန်းများနဲ့ မြို့ရွာများကို စတင်တိုက်ခိုက်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။ ရခိုင်ပြည်နယ်မြောက်ပိုင်းက မြို့ရွာတွေမှာ တိုက်ပွဲတွေဖော်ဆောင်လာတဲ့အတွက် ဒေသတည်ငြိမ်အေးချမ်းမှုကိုလိုလားတဲ့ ဒေသခံတွေက AA အကြမ်းဖက်သောင်းကျန်းသူတွေကို အလိုမရှိကြောင်း ငြိမ်းချမ်းစွာ ဆန္ဒပြဖော်ထုတ်မှုတွေ ဆောင်ရွက်ခဲ့ပါတယ်။ 2024 ခုနှစ် မတ်လ 19 ရက်နေ့ ညနေ 3 နာရီမှာ ဘူးသီးတောင်မြို့ ရပ်ကွက်ကျေးရွာတွေမှာရှိတဲ့ ဒေသတည်ငြိမ်အေးချမ်းရေးကိုလိုလားတဲ့ ဘင်္ဂလီလူမျိုးအင်အား 2000 ကျော်၊ 2024 ခုနှစ် မတ်လ 21 ရက်နေ့မှာ စစ်တွေမြို့ အောင်မင်္ဂလာရပ်ကွက်၊ ကသဲရပ်ကွက်၊ ပန်တော်နီရပ်ကွက်တွေက ဒေသတည်ငြိမ်အေးချမ်းရေးလိုလားတဲ့ ဘင်္ဂလီတွေ၊ 2024 ခုနှစ် မတ်လ 23 ရက်နေ့မှာ စစ်တွေမြို့နယ် ဘုန်းမေကျေးရွာနဲ့ ဘာသာရာကျေးရွာတို့က ဘင်္ဂလီလူမျိုးတွေ၊ 2024 ခုနှစ် ဧပြီလ 20 ရက်နေ့မှာ စစ်တွေမြို့နယ် ဘုန်းမေကျေးရွာနဲ့ ပတ်ဝန်းကျင်ကျေးရွာများမှာ နေထိုင်ခဲ့တဲ့ ဘင်္ဂလီလူမျိုးများဟာ ရခိုင်ပြည်နယ်က မြို့ရွာများမှာ တိုက်ပွဲဖော်ဆောင်နေတဲ့ AA သောင်းကျန်းသူကို အလိုမရှိကြောင်း ဆန္ဒဖော်ထုတ်မှုတွေ ဆောင်ရွက်ခဲ့ကြတာကို တွေ့ရပါတယ်။ AA အကြမ်းဖက်သောင်းကျန်းသူတွေဟာ 2024 ခုနှစ် မတ်လ 22 ရက်နေ့မှာ ဘူးသီးတောင်မြို့နယ်က ဒေသခံလုံခြုံရေးတပ်စခန်းတစ်ခုကို စတင်တိုက်ခိုက်ခဲ့ပြီး ကျန်တဲ့လုံခြုံရေးတပ်စခန်းတွေကိုလည်း ဝိုင်းပတ်ပိတ်ဆို့တိုက်ခိုက်ခဲ့ပါတယ်။ အဲဒီအချိန်ကစပြီး မေယုမြစ်ရဲ့အရှေ့ဘက်ခြမ်းမှာရှိတဲ့ လုံခြုံရေးတပ်စခန်းတွေဟာ တပ်ဖွဲ့ဝင်တွေဟာ တပ်ပြင်ကိုမထွက်နိုင်တော့ပါဘူး။ ဒီဖြစ်စဉ်ဖြစ်ပွားတဲ့ 2024 ခုနှစ် မေလ 2 ရက်နေ့ဟာ နယ်မြေခံစစ်ဆင်ရေးကွပ်ကဲမှုဌာနချုပ်ကို AA အကြမ်းဖက်သောင်းကျန်းသူတွေက သိမ်းပိုက်ခဲ့တဲ့အချိန်ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် ထန်းလျှောက်ကန်ရွာဖြစ်စဉ်ဖြစ်ပွားတဲ့အချိန်မှာ မေယုမြစ်ရဲ့အရှေ့ဘက်ခြမ်းမှာ မြန်မာ့တပ်မတော်နဲ့ မြန်မာနိုင်ငံရဲတပ်ဖွဲ့ဝင်တွေက လုံခြုံရေးအဖွဲ့ဝင်တွေ မရှိတော့ပါဘူး။ AA အကြမ်းဖက်သောင်းကျန်းသူတွေကအနေနဲ့ ဒီဖြစ်စဉ်နဲ့ပတ်သက်ပြီး ဖြေရှင်းရာမှာ ပထမပိုင်းက တပ်မတော်ကလုပ်ကြောင်း လွှဲချခဲ့ပါတယ်။ နောက်ပိုင်းပြောတဲ့အချိန်မှာ ဒီအလောင်းတွေက တပ်မတော်ကအလောင်းတွေဖြစ်တယ်လို့ ပြောပြန်ပါတယ်။ သူတို့ဘက်က ပြောဆိုမှုတွေက ရှေ့နောက်မညီမှုကိုကြည့်ရင် ဒီဖြစ်စဉ်ကို AA အကြမ်းဖက်သောင်းကျန်းသူတွေက ဒေသခံဘင်္ဂလီတွေအပေါ် လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှုကို ကျူးလွန်ခဲ့တယ်ဆိုတာ ပိုပြီးသိသာထင်ရှားစေပါတယ်။ ပိုပြီးသိသာစေတဲ့ အထောက်အထားများကတော့ အစုလိုက်အပြုံလိုက်သေဆုံးသူတွေထဲမှာ အမျိုးသမီးနဲ့ကလေးငယ်အများအပြား ပါဝင်နေတာကိုလည်း တွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်။ 2024 ခုနှစ် မေလ 4 ရက်နေ့ ညနေပိုင်းမှာတော့ ဘူးသီးတောင်မြို့ရဲ့ မြို့ပေါ်ရပ်ကွက်များက ဒေသတည်ငြိမ်အေးချမ်းရေးနဲ့ ငြိမ်းချမ်းရေးကိုလိုလားတဲ့ ဘင်္ဂလီလူမျိုးတွေဟာ AA အကြမ်းဖက်သောင်းကျန်းသူအဖွဲ့ရဲ့ အကြမ်းဖက်လုပ်ရပ်တွေကို လုံးဝလက်မခံဘဲ ဆန့်ကျင်ကန့်ကွက်ကြောင်း ဆန္ဒဖော်ထုတ်ခဲ့တာကို တွေ့ရပါတယ်။ မြန်မာ့တပ်မတော်ရဲ့ နောက်ဆုံးလက်ကျန်ဖြစ်တဲ့ လုံခြုံရေးအဖွဲ့တွေဟာ 2024 ခုနှစ် မေလ 14 ရက်နေ့ မနက်အစောပိုင်းမှာ ဘူးသီးတောင်မြို့ကနေ ဆုတ်ခွာခဲ့ရပါတယ်။ ဒီလိုဆုတ်ခွာပြီးနောက်ပိုင်း မေလ 16 ရက်နေ့ ည 9 နာရီအချိန်လောက်မှာ AA အကြမ်းဖက်သောင်းကျန်းသူအဖွဲ့တွေ ဘူးသီးတောင်မြို့ထဲကို ဝင်လာပြီး ဘင်္ဂလီတွေကို အိမ်တွေကနေမထွက်ရင် မီးထဲမှာသေမယ်ဆိုပြီး ခြိမ်းခြောက်ပြောဆိုခဲ့တာရှိသလို ဘူးသီးတောင်မြို့က ရပ်ကွက်ခုနစ်ခုနဲ့ ကျင်လှကျေးရွာတို့က နေအိမ်တွေကို မီးစတင်ရှို့ခဲ့ကြောင်း ဒေသခံဘင်္ဂလီများအပါအဝင် ဒေသခံတိုင်းရင်းသားလူမျိုးများက ပြောကြားချက်များအရ သိရှိရပါတယ်။ 2024 ခုနှစ် မေလ 17 ရက်နေ့မှာတော့ AA အကြမ်းဖက်သောင်းကျန်းသူဟာ ဒရုန်းတွေသုံးပြီး ဘူးသီးတောင်မြို့ပေါ်က ဘင်္ဂလီဒုက္ခသည်များရှိနေတဲ့ စာသင်ကျောင်းကို ဗုံးချတိုက်ခိုက်ခဲ့တဲ့အတွက် ကံပြင်၊ ဇော်ပေါက်၊ ကကျဘက်၊ မြောင်းနား၊ အလယ်ချောင်း၊ ကွန်တိုင်ဘာကုန်းနား ဖာကုန်းနားတောင်ရွာ၊ လက်ဝဲတက်နဲ့ ရွက်ညိုတောင်ရွာတွေကနေ လာရောက်ခိုလှုံနေတဲ့ ဒေသခံ ဘင်္ဂလီ 200 နီးပါး ထိခိုက်ဒဏ်ရာရရှိခဲ့ကြောင်း သိရှိရပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့လည်း သူတို့ကို ဘူးသီးတောင်မြို့မှာရှိတဲ့ ဆေးရုံ၊ တပ်မတော်ဆေးရုံတွေမှာ ဆေးရုံတက်ရောက်ကုသလျက်ရှိကြောင်း သတင်းထုတ်ပြန်ခဲ့တာတွေ ရှိပါတယ်။ မေလ 18 ရက်နေ့မှာတော့ ဘူးသီးတောင်မြို့ကို သိမ်းပိုက်နိုင်ကြောင်း AA အကြမ်းဖက်သောင်းကျန်းသူတွေက ထုတ်ပြန်ခဲ့တာကို တွေ့ရပါတယ်။ ရခိုင်ပြည်နယ်မြောက်ပိုင်းက မြို့ရွာတွေမှာနေထိုင်တဲ့ ဘင်္ဂလီတွေဟာ ဒေသတည်ငြိမ်အေးချမ်းမှုကို လိုလားတဲ့အတွက် AA အကြမ်းဖက်သောင်းကျန်းသူတွေရဲ့ လုပ်ရပ်ကို လုံးဝလက်မခံခဲ့ကြောင်း ကန့်ကွက်ဆန္ဒပြခဲ့တာဖြစ်လို့ ဘင်္ဂလီတွေအပေါ် AA အကြမ်းဖက်သောင်းကျန်းသူတွေက အငြိုးအတေးထားပြီး လူမျိုးရေးမုန်းတီးမှု ရှေ့တန်းတင်ပြီး ထန်းလျှောက်ကန်ရွာက အပြစ်မဲ့ဒေသခံတွေကို ဥပဒေမဲ့ အစုလိုက်အပြုံလိုက် သတ်ဖြတ်မီးရှို့မှုတွေ လုပ်ခဲ့ကြောင်း တွေ့ရပါတယ်။ AA အကြမ်းဖက်သောင်းကျန်းသူတွေဟာ ရခိုင်ပြည်နယ်က တိုက်ပွဲတွေထဲမှာ ဘင်္ဂလီတွေအပေါ် အငြိုးထားပြီး အကြောင်းမဲ့သတ်ဖြတ်မှုတွေကို ဆက်တိုက်လုပ်ဆောင်ခဲ့ပါတယ်။ ဒီလိုလုပ်ဆောင်မှုတွေထဲမှာ ဘင်္ဂလီရာနဲ့ချီ သေဆုံးအောင် တိုက်ခိုက်မှု နောက်တစ်ခုအနေနဲ့ 2024 ခုနှစ် သြဂုတ်လ 5 ရက်နေ့မှာ မောင်တောမြို့အနောက်ဘက် နတ်မြစ်ကမ်းမှာ စစ်ဘေးရှောင်ဖို့ လှေနဲ့စောင့်နေတဲ့ ဘင်္ဂလီတွေကို AA အကြမ်းဖက်သောင်းကျန်းသူ ထိန်းချုပ်ထားတဲ့ ရွှေစားကျေးရွာဘက်ကနေ ဒရုန်းနဲ့ ဒရုန်းဗုံးများ အဆက်မပြတ်ချ တိုက်ခိုက်ခဲ့တဲ့အတွက် ဘင်္ဂလီ 200 ကျော် သေဆုံးခဲ့ကြောင်းလည်း တွေ့ရပါတယ်။ နိုင်ငံတော်အစိုးရနဲ့ တပ်မတော်အနေနဲ့ စစ်တွေနဲ့ ရန်ကုန်တို့ကို စစ်ဘေးတိမ်းရှောင်လာတဲ့ ဘင်္ဂလီတွေကို တတ်နိုင်သမျှ လူသားချင်းစာနာထောက်ထားမှု အကူအညီများ ပေးအပ်ဆောင်ရွက်ပေးလျက်ရှိပါတယ်။ ဘူးသီးတောင်၊ မောင်တောအပါအဝင် ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ ဖြစ်ပျက်ခဲ့တဲ့ AA ရဲ့ လူမဆန်မှုတွေနဲ့ ပတ်သက်ပြီး စစ်ဘေးရှောင်တွေမှာ မျက်မြင်ကိုယ်တွေ့ တွေ့ကြုံခဲ့ရတာတွေ၊ သက်သေအထောက်အထားတွေ အများကြီးရှိပါတယ်။ ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ နေထိုင်ကြတဲ့ လူမျိုးစုတွေအကြားမှာ နဂိုကတည်းက လူမျိုးရေးပဋိပက္ခတွေ ဖြစ်ပေါ်လေ့ရှိတာကို တွေ့ရပါတယ်။ အထူးသဖြင့် ရခိုင်တိုင်းရင်းသားများနဲ့ ဘင်္ဂလီတွေကြားမှာ ပဋိပက္ခ ပိုမိုကြီးမားလာတာကို တွေ့ရှိနိုင်ပါတယ်။ ယခုလိုအခြေအနေမျိုးမှာ AA အကြမ်းဖက်သောင်းကျန်းသူတွေအနေနဲ့ ဘင်္ဂလီတွေအပေါ် လူမျိုးရေးအရ အငြိုးထားပြီး အစုလိုက်အပြုံလိုက် သတ်ဖြတ်မှုတွေကို ရည်ရွယ်ချက်ရှိရှိနဲ့ ကျူးလွန်နေတာဖြစ်ကြောင်း ပြောကြားလိုပါတယ်။ အားလုံးကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Fúni faijjó né, ítalla añáttu direct beggún hoói diyé, hon tarikor mazé, hon haftar maijjé, hon tarikor mazé, hoçé hoçé maijjé, cúruttu tarik no hoilé añáttu beggún tarik cúndor gorí buzái diyé, bála gorí. Te báiyainde, onora ze báiyainde fúno cúndor gorí guñça fúniyo, fúnile, assá adda assá fúno dóri gele, cúndor gorí ore fúniyore buzí faribá. Hotá buzí faijjó né báiye? Abar sá buzó. Ite Mog moijjá, ite Mog bagire uzu dibo, Mog bagiye military re uzu dibo. Last ottu ítara hénilla tuáñr dimikká mazé zaibi, tuáñrar bisar hoçé, tuáñra hoçé. Étalla zar zar bisar tattú tattú gorá foribó de gile, nizor gún nize toiyar ói zagói, eggúattu ezzon ezzon manúic zodi tuáñra zetodin toiyar no óiyo, Arkanor mazé ze báiyainde sina lagai di moribólla de maribólla giyé, hétarar mazé sáñt no zo. Eçe gal besile ar no haçibo. Tarar halot buzí faro to. Cúkuriya gorir báiyain. Házar tara ma honó hotá bec kom óile onora maf gorí diyo. Fúniya buziya zedún asó beggúnore añár torfóttu cúkuriya zanair, bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.